Helo, siamai, a chroeso nôl i'r podlediad Beth yw Ystyr, Bywyd a Chwestiynau Mawr Eraill. A wy'n falch iawn wrthos hon o gael cyflwynio chi a chroesawu person neilltuol, sef Emily Pemberton. Na ni wedi gwneud i teimlo'n lletwydd y barod, Emily. Mae Emily yn gynfyfyrwraig yma yn Prifysgol Caerdydd a bellach yn gweithio gyda'r Coleg Cymraeg, felly mae rhaid bod ni'n ofalus ynglyn â beth ni'n gweud heddi. Emily a'r coleg wrth gwrs yn noddwyr i'r podlediad yma. Ond cyn i ni droi at cwestiwn mawr y dydd, sef pam hiliaeth. Bydde fe'n dda beth bod ti'n gallu falle gweud gair o gyflwyniad o ran ti dy hun, o lle ti dod, beth yw'r gefn dy di a pam taw ti yw'r person i drafod y cwestiwn mawr anferth yma gyda ni. Wel, nawn ni weld os mae hwnna'n wir ar ddiwedd y podlediad. Ond fi yw Emily Pemberton, fi'n dod yn wreiddiol o Grangetown yn Caerdydd. Nes i aros yn Caerdydd i astudio gwleidyddiaeth. Nes i ffeindio mas tua 14-15, o'n i'n really hoffi gwleidyddiaeth. Yn enwedig gwleidyddiaeth ryngwladol, oedd pethau hefo Black Lives Matter yn really dechrau mynd yn fawr ar rygweithiau cymdeithasol pan o'n i'n yr ysgol a pethau fel yna. Felly nes i cyrraedd y prifysgol, really joio astudio gwleidyddiaeth a nes i wneud modiwlo trwy'r Gymraeg. Felly oedd e'n lot o sport actually, gallu archwilio i'r materion ryngwladol yma oedd yn berthnasol i fi ar lefel personol ond trwy'r Gymraeg achos o ran hiliaeth a'r math yna beth, Cydraddoldebau, sa'n credu oedd lot fawr o'r sgyrsiau yna'n digwydd trwy'r Gymraeg, a fi dal ddim yn credu bod lot fawr o'r sgyrsiau yna'n digwydd trwy'r Gymraeg. Felly, nes i joio mas draw a dechrau meddwl am syniadau newydd a ffyrdd newydd o esbonio beth ni'n gweld trwy'r Gymraeg pan mae fe'n dod i hiliaeth. Felly, erbyn heddiw, fi dal yn gwneud lot o'r un peth, fi dal yn ymddiddori'n fawr, materion o cydraddoldebau a hiliaeth trwy'r Gymraeg yn bennaf, yn enwedig just mewn pethau fel addysg neu beth bynnag ma fe, y pethau pob dydd yna dydy falle'n cymryd yn ganiataol. Felly fi'n falch iawn i fod fan hyn heddiw, ond gawn ni weld faint o sgwrs gawn ni. Na ni, gret. A siawtad falle i dy ysgolion di Pwll Coch ydy fe, ysgol gynradd, a wedyn i Plas Mawr, ysgol uwchradd, a wedyn y fraint o cael astudio gyda rhai o aelod o staff. Athronwyr Gorau Cymru. Gorau'r Coleg Cymraeg yma yng Nghaerdydd. A fel ti'n gweud, cael mynd i'r afel gyda amrywiaeth o bynciau, ond yn wedig wrth gwrs hiliaeth trwy'r Gymraeg. A hefyd wedi gwneud sawl fatha prosiect gwahanol tu allan falle i gyd-destun dy waith ddydd i ddydd. Dwi'n gwybod bod ti wedi gweithio gyda Mudiad Meithrin enghraifft i nodi dim ond un enghraifft hynny, ond sawl peth, sawl side quest fel petai lle ti wedi bod yn cael profiad ymarferol am hynny o'r maes yma. Mae fe jyst yn dangos rili, falle dim digon ohono fe'n digwydd, felly y pobl sydd efo'r arbenigedd neu efo'r diddordeb, maen nhw'n dueddol o gyd bod yn yr un math o llefydd a gwneud yr un math o gwaith, ond gobeithio bydd hwnna'n newid falle yn y dyfodol. Wel, gawn ni weld. Mae'n wir o Gymru'n gyffredinol yn dydi, a wedyn mae'n fwy gwir eto fel petai o'r byd y Cymru Cymraeg bod y peth. Math o'na beth yn digwydd. Fydde di'n syni glywed yr enghraifft tawr un wynebau wy'n gweld trwy'r amser pan mae'n dod i drafod athroniaeth yn y Gymraeg. Ond falle fydd hwnna'n newid hefyd, gawn ni weld. Iawn, cwestiwn mor fawr a anodd gwybod falle le i ddechrau, a mi newn ni'n gorau ni'n fe. Falle lle amlwg, fel athronydd i gychwyn yw i ofyn y cwestiwn am falle'r cysyniad neu'r cysyniadau. Felly, hil a hiliaeth. Maen nhw yn syniadau pob dydd sydd yn dylanwadu gymaint ar bywydau pawb ac yn strwythuro gymaint o'r hyn sydd yn digwydd yn y gymdeithas. Ond lle bydde ti'n cychwyn wrth geisio esbonio y cysyniadau craidd yna? Fi'n credu mae hiliaeth yn syniad enfawr a mae nifer fawr o ffyrdd i esbonio fe. Mae pobl yn astudio modiwl arno fe, yn ysgrifennu llyfr arno fe. So os fi'n trio cael sgwrs gyda rhywun a trio gweud reit, beth actually yw e, fi'n credu'r ffordd haws i fi o esbonio fe yw mynd nôl i falle profiadau ges i pan o'n i'n blentyn. A'r profiadau cyntaf na, lle nes ti dechrau sylweddoli, fi'n gwahanol, neu fi'n edrych yn gwahanol i ffrindiau fi, a'r comment yna oedd yn digwydd yn yr ysgol gynradd, pan o ti'n ifanc iawn, i wneud efo lliw croen ti, basically. A i fi y teimlad oedd, it was just very us and them.
Oedd ddim lot o logic neu esboniad tu ôl iddo fe. Oedd yn amlwg bod pobl neu plant yn clywed pethau ac yn dod yn nhw i'r iard yn yr ysgol. A fi'n cofio ar y cychwyn, it was very much us and them. A wedyn ti'n dechrau mynd yn hun, falle ti'n cymryd diddordeb yn gwleidyddiaeth, a yn amlwg mae fe'n dod yn fwy fawr fel syniad, mae mwy o pethau yn nghlwm gyda fe. Ond wrth sail pethau, mae rai o'r athronwyr a'r meddylwyr yn gweud yr un peth, it boils down to us and them. A fi'n credu trwy'r rethreg yma, bod rhyw fath o fel, bod ni mor gwahanol, mae fe'n gallu cyfiawnhau lot fawr o pethau gwahanol. Iawn. Ie, mae'n taro fi hefyd, wrth i ti sôn am dy brofiadau cychwynnol, ffurfiannol yna, yn amlwg bod lliw croen yn rhywbeth weledol sydd yn arwain pobl i wahaniaethu mewn ffyrdd syml os licio di, mewn ffyrdd beth wedyn ni, o'r cychwyn cyntaf bod e'n dylanwadu ar y ffordd mae pobl yn neud â chi. Ond i fydde fe hefyd yn deg i weid bod y cysyniad o hiliaeth hefyd yn rhyw fath o greadigaeth. Hynny yw, mae gwahaniaeth o ran lliw croen yn un peth, ond wrth gwrs pan dyn ni sôn am y cysyniad o hiliaeth, mae'n dod â gymaint o baggage yn dydi. Mae yna gymaint o rhagdybiaethau, gymaint o rhagfarnau ynghylch y syniad yma bod yna gwahaniaethau sylfaenol rhwng pobl oherwydd ei tras. Ond i fydde fe'n deg i weid bod dim jyst falle yn greadigaeth, ond bod e hefyd yn anwiredd i raddau y syniad yma bod yna gwahaniaethau sylfaenol rhwng ni a rhyw fath o sail biolegol oherwydd ein lliw croen. Ie, fi'n credu mae jyst un profiad lle falle ti'n gwynebu hiliaeth neu'n profi hiliaeth gan rhywun. Mae fe'n dod gyda fe, falle un gair yw neu un comment yw mae fe'n dod gyda fe fel 300, 400 plus years of baggage. A dyn ni'n gwybod this belief bod rhyw fath o fel gwahaniaeth biolegol, rhwng pobl di a gwyn beth bynnag ma fe. Dyn ni'n gwybod dyw e ddim yn wir, a ym mhob dosbarth, ym mhob modiwl gwleidyddiaeth neu gwyddorau cymdeithasol, dyna un o'r pethau cyntaf dych chi'n astudio yw'r ffaith dyw e ddim yn wir. Sy'n gwneud yr holl beth yn fwy diddorol, achos wedyn ti fel, how does it hold so much weight? Pan ym mhob modiwl, ym mhob dosbarth neu ym mhob llyfr, mae'r gwyddonwyr, they've literally disproved this myth, bod rhyw fath o fel gwahaniaeth biolegol rhwng enghraifft pobl di a gwyn. A mae fe'n dibynnu really pa mor bell yn ôl ti moyn mynd, achos fi'n cofio astudio y llyfrau o'n i'n darllen. Fi'n meddwl am pobl fel Joseph Conrad, a'r mathau yna o bethau, lle mae pobl yn teithio i mannau byll ar draws y byd, maen nhw'n cwrdd â pobl maen nhw ddim wedi cwrdd ar blaen, cael profiadau newydd a gwahanol, a maen nhw'n disgrifio'r pethau maen nhw'n gweld, yn y ffyrdd mwyaf, obviously we're talking about colonialism, ond mewn ffyrdd lle maen nhw'n disgrifio pobl fel estron, dyma'r pethau estron yma, a drychwch ar y ffordd maen nhw'n ymddwyn ac yn byw. Mae'r math yna beth. Yn anffodus, fi'n teimlo fel somehow that's managed to falle dilute o'i hun tym bach, ond mae'r math yna meddylfryd wedi it's held water, mae wedi parhau, a mae fe yn y math o asgwrn cefn o beth ni'n profi a gweld heddiw. Ti'n sôn am Conrad fyna, a mae rhywun yn meddwl am y nofel The Heart of Darkness, a'r daith yna o'r yr unigolyn sydd yn mynd mewn i'r Affrig am y tro cyntaf, a fel ti'n gweud yr holl fatha darlun sy'n cael ei creu fyna, a fel ti'n gweud mae'r gafel, mae'r syniadau falle llenyddol yna wedi cael ar y meddwl modern, os lyca ti. A mae ni hefyd yn atgyfnerthu syniadau ffug gwyddonol yna gath ei greu yn y cyfnod yna. Ond cyn ni fynd mewn i'r cyfnod yna o drefnigaethu ac imperialaeth, bydd am ni fynd nôl ymhellach oherwydd os dyn ni'n archwilio'r syniad yma bod hiliaeth yn rhyw fath o greadigaeth, rhywbeth sydd yn ffug gwyddonol, y syniad yma bod ni ddim rhywsut yn un hil dynol, bod ni'n wahanol mewn rhyw ffyrdd sylfaenol. Wel am ni, os ti'n mynd nôl at gwedau'r gwreiddiad fel y Groeged neu y Rhufeinwyr, bydde fe'n wir i ddweud bod hiliaeth ddim yn gweithredu yn yr
un ffordd yn y cyd-destun yna a bod y syniad yma o, fel ti'n gweud, ni a nhw yn cael ei amlygu mewn ffyrdd gwahanol cyn yr oes o imperialaeth Ewropeaidd? Byddwn ni'n gweud bendant, fi'n credu mae sort of systemau o gwahaniaethu wedi bodoli ers, cyn imperialaeth, enghraifft. Fi jyst yn credu maen nhw'n amlygu eu hun mewn ffyrdd gwahanol, a maen nhw'n cael ei defnyddio i cyfiawnhau pethau gwahanol. Felly fi ddim yn gweud, fi yn credu o ran be gwelwn ni sort of post-1600, 1700, pan mae fe'n dod i imperialaeth. Nath ni weld hynny cyn, ond mae fe'n sicrhau bod un grŵp yn aros mewn sefyllfa pŵer, o mewn sefyllfa lle nhw sy'n gallu gwneud y penderfyniadau, rheoli, a mae fe'n cael ei defnyddio i cyfiawnhau system. Dyna'r ffordd fi'n gweld o ran, falle, cyd-destun. Ie, achos fi'n meddwl ynglyn â, fel athronydd, wrth gwrs gen i rhywfaint o wybodaeth ynglyn â'r hen roeg, a wrth gwrs yr gwahaniaeth sylfaenol fyna oedd dinasyddion yr dinas wladwriaeth, Athen neu Sparta neu beth bynnag, a'r sawl oedd tu allan. Felly, yn yr hen fyd, oedd gyda ti'r gwahaniaethu mawr yma rhwng y bobl gwar a'r anwariaid, civilization yn barbarians, a dyna oedd fel petai y rhaniad sylfaenol nad oedd mewn gwirionedd falle yn ymwneud gymaint gyda lliw croen, ond jyst y syniad oedd pwy oedd yn byw lle. A mae'n ddifur felly bod y syniad yma o hiliaeth sydd yn gyfarwydd i ni wedi falle datblygu ac ymlygu hunan yn yr oes imperialedd Ewropeaidd, fel ti'n gweud, o'r 15fed, 11fed ganrif ar 15 ymlaen. Felly, bydde ti'n gallu gweud rhywbeth ynglyn â phwysigrwydd hiliaeth o ran y gyfundrefn yna a beth ddigwyddodd yn y cyfnod yna lle mae cenedl gwladwriaethau gwledydd fel Lloegr yn hwyrach Prydain, Sbaen, Portugal, Iseldiroedd ac yn y blaen yn dechrau trefedigaethu'r byd fel petai. O'n i'n mynd i hefyd jyst nodi o ran pwynti o ran yr syniad yma o barbariaid, mae fe'n rili bwysig, achos dyna pa mae astudio throniaeth, a sy'n ni'n sôn am materion fel hwn, mor bwysig, achos fel arfer mae pethau ydych chi'n astudio, mae fe usually yn gallu mynd nôl bach ymhellach. A mae'r holl peth yma o ran barbariaid a fel, y pobl estron yma, oedd hwnna'n, that was fundamental i be gwelson ni yng nghanol imperialaeth. Be oedd gen ti oedd cenedl wladwriaethau fel ti'n gweud, fel Lloegr, fi'n sôn am bennaf rhai Ewropeaidd, yn elwa o pethau fel caethweisiaeth a yn, llythrenol, literally putting people in chains on boats ac yn symud nhw o un o'r byd i'r llall i basically gweithio am ddim, slavery, a'r math yna o beth. A mwyn gwneud hynny, there had to be a justification. Felly oedd angen i pobl fel Joseph Conrad mynd mewn a gweud, does dim hanes fan hyn. Dydy'r pobl yma ddim efo hanes, dydyn nhw ddim efo diwylliant, dydyn nhw ddim efo arferion. This is an empty sort of desert, a mae fe lan i ni, yr Ewropeaid, i mynd mewn a we need to enlighten them, a mae rhaid i ni dangos yn nhw crefydd a'r ffordd newydd o fyw a'r math yna o beth. Felly, oedd yn hawdd iawn credu yn the transatlantic slave trade os oedd y ti'n gweud bod y pobl yma'n barbariaid, oedden nhw ddim efo hanes, oedden nhw ddim yn gallu reoli eu hun, a am y reswm hynny, dyn ni fynd i fynd mewn, cymryd miliynau ohonyn nhw i weithio'n rhan arall y byd. Felly, byddwn ni'n gweud y syniad yma o ni a nhw, a yr anwariad fel ti'n gweud, that was the backbone i be welson ni at the peak of the transatlantic slave trade. A ni jyst mynd i weid, hyd yn oed ar ôl, iddo fe dod i diwedd, a ar ôl i'r, after the emancipation, oedd pobl wedi, oedd yn gwneud y gwaith yma, oedd nhw'n rhydd, ond, were they? Ar ôl cannoedd o flynyddoedd o'r meddylfryd yma. Ie. Dewn ni falle nôl at y cwestiwn yna o beth wedwn ni gwaddol imperialaeth a'r modd mae falle y strwythurau a'r syniadau gath ei creu a oedd yn sail i'r drefn imperialaeth, sut maen nhw falle wedi parhau tu hwnt i'r oes yna. Ond i fynd
yn gyntaf falle at un neu ddau o'r pethau di sôn am fyna, rhai o'r termau nes di ddefnyddio. Bydde fe'n gywir i weid mewn un ystyr felly bod y rôl yma o'r barbaried mewn un ystyr wedi cael ei ailgreu i olygu unrhyw bobloedd oedd yn byw y tu allan i Ewrop i bob pwrpas. Bod y linell fel petai wedi cael ei osod rhwng Ewrop, bobl gwynion, a wedyn i gweddill y byd, bobl brown a di. Yeah. Ydy yn rhy syml i weid rhywbeth felly, neu ydy yn deg falle i'w grymu hynny? Fi'n credu mae hwnna'n deg, yn wedig os dyn ni'n sôn am hiliaeth, achos fi'n credu yr imperialaeth gwelwn ni yn Ewrop a sut oedd hwnna wedi symud i pobl arall yn y byd. Fi'n siŵr oedd yn exceptions, ond o ran astudio'r peth, fi yn credu this was the centre of the colonial mindset, a nath e llwyddo i teithio i pob man arall yn y byd. Hyn os ni'n meddwl am pobl fel, fi'n siŵr meddwl am falle poblogaethau brodorol a'r mathau yna o bethau, fi dal yn credu mae'r llinell yn cael ei tynnu o gwmpas Ewrop, byddwn ni'n gweud. Diddorol. A falle dewn ni nôl at y cwestiwn yna yn y man hefyd o ran y syniad yma o hiliaeth rhwng pobloedd Ewropeaidd, a ydy'r fath beth yn bodoli ac yn y blaen, neu sut dyn ni'n meddwl am y fath yna o ffenomenon. Rhywbeth arall nes ti sôn am fyna oedd cyfiawnhad oedd pobl fel Joseph Conrad yn cynnig o ran y syniadau nhw'n cyfleu yn ei llenyddiaeth, a wrth gwrs bydde rhywun yn gallu gweud rhywbeth tebyg ynglyn â rhai o'r meddylwyr mawr, felly a defnyddiais ti hefyd y term yna yn dife o'r syniad yna o ryw ddiffeithwch neu ryw fath o tir anial lle nad oedd y bobl yn byw neu yn wir yn defnyddio'r tir neu bod na ddim syniad o ryw fath o wareiddiad gyda hanes yn bodoli. Mi oedd hwnnw'n syniad bwysig iawn yn dod a rhywbeth dwi'n gyfarwydd â yng nghyd-destun a llonydd gwyd fel John Locke. John Locke yn Sais oedd yn sgwennu yn Eraill ganrif ar 15, wedi dylanwadu'n fawr ar syniadau falle cychwynnol, wladwriaeth Saesnig a chwestiynau o gwmpas gweder goddef garwch ac yn y blaen. Felly, mae pobl yn dueddol edrych ar rhywun fel John Locke fel un o'r rhai da os licio di, neu rhywun oedd yn gosod mewn lle syniadau weddol o flingar, neu wedyn ni rhyddfrydol, a'r wawr os licio di genedl wladwriaeth Ewropeaidd. Ond oedd gyda John Locke y syniad yma o perchnogaeth, a mi fydde fe yn dweud, a mi wna i ddefnyddio ffordd syml falle o esbonio hyn, bod perchnogaeth yn ymwneud gyda ymdrech rhywun i weithio'r tir, os licwch chi. A byddai'n gweud, os ydych chi'n cymysgu eich llafur chi gyda'r tir, yna oedd gynnwch chi'r hawl i'r tir yna. Wrth gwrs, yng nghyd-destun byd tu allan Ewrop, beth sy'n cael ei galw the New World, byd newydd, y syniad yma rhywsut bod ni'n cael ei darganfod am y tro cyntaf, sydd wrth gwrs yn anwyrellwyr. Un o'r syniadau oedd yn cael ei defnyddio oedd y math o beth oedd John Locke yn gweud, sef, wel, mae yna rai bobl yn byw na, ond dyn nhw ddim fel petai nhw'n gweithio'r tir, dyn nhw ddim yn cymysgu llafur, felly pob hawl i'r Ewropeaidd, gweithgar yma, gollwng hunan mewn rhannau gwahanol o'r byd, a chymryd tir yna i'w hunain. A nawr bod ti'n sôn ynglyn ac yn esbonio hanes a datblygiad hiliaeth, a mwyn i beth sy'n digwydd yna yw bod pobl fath o John Locke yn gweud, wel, mae'r bobl yna sy'n byw yna, ddim wir yn bobl gwaraidd, maen nhw'n is na ni o ran ei datblygiad, felly mae hwnna yn cyfiawnhau bod ein pobl ni yn mynd mewn a chipio'r tiroedd. Bydde hwnna'n ffordd deg o gysylltu syniadau rhywun fel John Locke gyda'r math o beth y ti wedi bod yn esbonio yna? Ie, bendant, a fi'n credu dyn ni'n istedd fan hyn nawr yn 2025 yn trafod y materion yma, ond nes i text o ffrind fi cyn dod ar y podlediad yn gweud, dyma be fi'n neud fori, bla bla bla, sôn am athroniaeth, hiliaeth a math yna beth. Nath y text o fi nôl yn gweud, I think you should just argue that basically all philosophers were racist. Gan gynnwys o rai cyfredol hefyd. Ond na, just o ran y meddylwyr mawr fel dyn ni'n gwybod,
o ran, falle maen nhw'n rhoi da o ran rhoi syniadau nhw, ond pan mae fe'n dod i'r mater yma, os o'n nhw'n ysgrifennu am imperialaeth, oedd wastad rhywbeth o fel, there's always a skeleton in the closet, ynglyn â actually agwedd nhw tuag at y dadl yma, a byddwn ni'n gweud, dyn ni'n gwybod oedd yn anwir llwyr, yr agwedd yma bod, oedd dim hanes in this desert, oedd gyda chi systemau gwahanol o reoli'r gymdeithas a ffyrdd gwahanol o wneud pethau, a bydde fe tu hwnt i dealltwriaeth y dyn Ewropeaidd sydd wedyn yn teithio i rannu ar byd. Ond bydde fe just, a hefyd oedd pethau fel syml, fel there would have been language barriers. Mi fydden wedi bod dwi ddim fel heddiw, ti'n gallu teithio unrhyw le ti moyn, a mae pawb yn siarad Saesneg, neu yr ieithoedd arall yna, ond byddwn ni'n gweud mae'r agweddau oedd gyda, colonisers a falle'r meddylwyr mawr, oedd e just yn un lle, it was just one of extraction, oedden nhw moyn rhywbeth, oedden nhw moyn deunyddiau, oedden nhw moyn cyfoeth, a they had to justify it in some way, felly oedd yn hawdd iawn justify fe trwy gweud, dydyn nhw ddim yn defnyddio'r tir, so nhw'n gweithio'r tir, so nhw efo crefydd, dydyn nhw ddim efo hanes, felly ni sydd angen mynd mewn a newid yr holl beth yna. A mae fe'n rhywbeth sydd actually eitha cyffredin, os ydych chi'n darllen, os ydych chi'n astudio athroniaeth a ydych chi'n edrych ar y cyfnod yma, oedd yn anodd iawn ffeindio rhywun oedd falle'n eistedd tu hwnt i'r agwedd yma. Ie, mae hwnna yn rhywbeth yn dydi, a mae hwnna yn parhau, allai rhywun gweud, tan falle hyd yn oed diwedd y 40 ganrif ar 15, bod enghreifftiau o bobl oedd yn wir wrth-hiliol yn y cyfnodau cynnar o'r oes fodern, maen nhw'n anodd iawn ei adnabod, sydd yn dangos y graddau oedd y meddylfryd yma yn rhywbeth oedd yn cael ei ystyried yn gwbl normal, a doedd e ddim yn cael ei cwestiynu, a wrth gwrs mae'n neud i rywun adlewyrchu ar pa bethau dyn ni'n cymryd yn ganiataol heddi. A fydd pobl ymhen cam mlynedd yn edrych yn ôl yn meddwl, beth oedd ar eu pennau nhw. Mae'n drawiadol y gweud y gwir bod anodd iawn adnabod meddylwyr gwrth-hiliol os ydy ti'n mynd nôl. Wrth gwrs oedd yna gwahaniaethau rhwng rhai, byddai gyda ti yn wedi erbyn falle 19 ganrif, oedd gynnwch chi wrth gwrs mudiad gwrth-caethwasiaeth, lle oedd gynnwch chi lleisiau fel William Wilberforce yn dyfe, Richard Price yn achos y Cymru ag Eraill, Morgan John Rhys yn enw arall, oedd yn adnabod yr anghyfiawnder. Ond hyd yn oed wedyn, a dwi'n meddwl am rhywun fel Richard Price wedi bod yn gwneud lot o'i gylchau yn ddiweddar, falle i gynnybyddiodd hynny, pan ti'n gweld y ffordd mae'n sôn ac yn trafod yr Unol Daleithiau, does na braidd ddim sôn ynglyn â'r bobl brydorol, felly mae yn rhyw fath o blind spot anferth yn dydi, mae yna rhyw fath o dallineb sydd yn ddiddorol o ran gofyn ni'n hunain, wel, i ba raddau mae rhywun yn gallu gweld tu allan i'r fframweithiau yna sydd yn cyflyru ni. O ti'n sôn fyna ynglyn â echdynnu a pwysigrwydd adnoddau. Gallwn ni falle archwilio rhywfaint felly yr berthynas yna rhwng hiliaeth a chyfalafiaeth, achos ti wedi esbonio ni sut oedd hiliaeth yn gwbl ganolog i imperialaeth. Beth yw'r cyswllt wedyn ni, a ti wedi sôn yn barod am falle yr fasnach ceithwasiaeth, beth yn fras yw'r cysylltiad yna rhwng hiliaeth ag imperialaeth a chyfalafiaeth, a bydde ti yn mynd mor bell a dweud bod hiliaeth yn ganolog i gyfalafiaeth? Byddwn ni'n gweud ti methu ystyried hiliaeth a cyfalafiaeth ar wahân. Fi'n credu, mwyn cael y darlun llawn, mae'n rhaid bod ti'n astudio'r ddau neu'n archwilio'r ddau peth ar yr un pryd, achos maen nhw'n cyfiawnhau ei gilydd, maen nhw'n gweithio gyda'i gilydd, i raddau maen nhw'n esbonio ei gilydd. Dyn ni'n byw mewn gwlad cyfoethog iawn. Weithiau falle dwi ddim yn teimlo fel ein bod ni, ond dyn ni'n byw mewn gwlad cyfoethog iawn. Fi'n credu ni yw'r chweched mwy cyfoethog yn y byd, neu rhywbeth fel yna erbyn hyn. A fi'n credu beth dyw pobl ddim yn deall yw that doesn't happen accidentally. Dwi'n hwnna jyst ddim yn digwydd ar hap, bod gyda ni'r holl cyfoeth yma, yn wedig mewn dinasoedd fel Llundain neu Lerpwl, Caerdydd hefyd. Be oedd da ti oedd pethau fel siwgr a te yn cael ei gweithio arno fe yn llefydd fel y Caribi, a gwledydd fel yr UK yn basically elw o'r holl deunyddiau naturiol yna yn cael ei cludo ar draws y môr, a wedyn
ni sydd wedyn yn gwerthu'r nwyddau yna, ni sy'n creu'r elw, a ni sy'n cadw cyfoeth, a dyw'r cyfoeth, none of it gets back to the people that were actually working on the fields. Felly, mewn ffordd really syml, mae fe bach fel, fi'n cofio edrych ar diagramau, it was always triangular. So mae'r pobl yn symud, to put it very simply, o llefydd fel Gorllewin Africa, draw i'r Caribi, nhw sy'n gweithio'r tir ac yn tynnu'r deunyddiau naturiol yma, and then it gets transported to us fan hyn. Mae fe'n cael ei roi trwy'r ffactriau, we've industrialised, a mae'r cyfoeth yn aros fan hyn i bob pwrpas. Os wyt ti eisiau ychwanegu at hynna, croeso, achos fi ddim yn, I'm not an economist. Ond... Fi'n eich waith, dyna i ddweud, so falle na i ddim ceisio ychwanegu gormod. Ond fi'n credu mae fe jyst yn enghraifft o, extraction. Hyd yn oes ti'n edrych ar gwledydd fel Ghana neu Nigeria heddiw, gwledydd dyn ni'n gwybod fel Ghana, Nigeria heddiw, fe gallwn ni weid llefydd fel Cymru o ran glo a pethau fel yna, mae'r systemau trafnidiaeth yn cael eu creu mewn ffordd lle it's obvious they were built for extraction. So oedd pethau'n cael eu symud just lawr i'r arfordir mwyn gadael y gwlad, a does dim, there's no sort of infrastructure sy'n galluogi teithio neu, cludo pethau ar draws ardaloedd yn fewnol math o beth. It's all sort of built for extraction. Yeah, so mewn un ystyr, mae rhywun yn gweud felly bod cyfalafiaeth yn anodd, os nad amhosib yw dychmygu heb yr elfen yna o hiliaeth yn sail i'r system. Hynny yw, oherwydd bod cyfalafiaeth yn seiliedig yn y pen draw ar ymwelwa a rhyw rai, exploitio eu llafur nhw mwyn creu elw. Wel, am o'n i, oedd i fewn i system gweded fel system economaidd Prydain. Wyt ti'n gallu gweld yn y cyd-destun yna taw Cymru, falle Gogledd Lloegr, rhannau helaeth o'r Alban, dyna sydd yn chwarae rôl yna o'r llafur rhad sydd yn cynhyrchu ac yn cael ei ymwelwa arni, lles falle de-ddwyrain. Ond unwaith wedyn ni ti'n sôn am beth sydd yn amlygu hunan yn y cyfnod fodern, sef system gyfalafol byd-eang. Mae rhywun yn methu dychmygu hwnna yn digwydd heb hiliaeth, achos mae'r tuedd yma, neu'r angen yma i exploitio ar llafur rhad yma ar gaethweision yn bennaf. Mae hynna'n seiliedig ar y syniad o cyfiawnhau yn hermau bod y bobl yma yn dda i ddim arall fel petai. A dyna'i rôl nhw os lygu di o fewn y system rhyngwladol yma. Byddwn ni'n gweud fyd, yn cyfalafiaeth ti angen anghydraddoldeb, ti angen tlodi, ti angen digartrefedd, a byddwn ni'n gweud, mae'n cofio fyd, o ran cyfalafiaeth a'r cyfalafiaeth dyn ni'n gwybod fan hyn yn y gorllewin, that was introduced to the rest of the world yn ogystal â hynny yn y cyfnod. Felly, oedd gyda ni system, falle na sort of greiddio fan hyn yn Ewrop, but eventually it got to everywhere else in the world. Felly, heddiw, os dyn ni'n meddwl am y problemau economaidd mae gwledydd yn gwynebu mewn rhannau o'r byd, mae fe'n mynd nôl at y ffaith cafodd system ei cyflwyno iddyn nhw, a nawr dyn ni gyd yn rhan o'r un system, so mae angen bod rhyw elfen o anghydraddoldeb yn y system yna. Dewn ni nôl i hynny, ond ti'n awgrymu fyna, fi'n cymryd os y'n ni'n trial dadansoddi a deall anghydraddoldeb y byd modern dyn ni'n rhan ohoni, mae rhywun yn methu wneud hynny heb fynd nôl. A deall bod yn ganlyniad i'r systemau hiliol hierarchiol yma cafodd ei creu yn y cyfnod modern cynnar yna. Byddwn ni'n gweud fel nes ti gweud, byddwn ni'n gweud mae fe'n amhosib i rili deall. Nid anodd, ond byddwn ni'n gweud bod yn amhosib. A ti geisio amddiffyn a sefyll cornel yr athronwyr tyma bach. Am hynny, un athronydd gwyn sydd yn adnabod y tueddiadau yma yw Karl Marx o ran ei ddadansoddiad o gyfalafiaeth yn dife, a mae yn gweld bod cyfalafiaeth ar ei ffurf byd-eang, bod imperialaeth os lygu di yn mynegiant neu ymgorfforiad o'r system gyfalafol byd-eang yma. Dwi ddim yn gwybod digon o Marx i wybod os oedd yna agweddau hiliol yw safbwyntio fe o gwbl, ond mae rhywun yn gallu gweud oedd yn adnabod y strwythurau yma yn doedd a sut oedd y rheina'n gweithio ac yn
defnyddio hiliaeth bydd y system fyd eang cyflawol yma. Ie, chos beth quote imperialism is the purest form of something. Ond be nath cofio. Na, fi fyd. Ond be nath weid oedd imperialaeth, basically, be ni'n trafod, imperialism was that at its, in its essence, math o beth. A bod Lenin wedyn ni yn rhywun oedd wedi datblygu'r syniadau yna eto yn difen yn y dillfarcsoedd. I aros yn y cyfnod yna nawr, so dyn ni'n sôn am y bedwaredd gan efo'r 15, a wnaethon ni crybwyll gynnau fach y cwestiwn yma ynglyn â perthynas y cysyniad o hiliaeth gyda lliw croen. So, beth sydd yn ddiddorol a nodweddiadol pan y ti'n darllen rhywfaint o'r testunau yma yn y bedwaredd ganrif 15 yw bod na awgrym o y syniad bod na rhyw fath o hierarchaeth o bobloedd sydd ddim jyst yn tynnu'r llinell yna rhwng yr Ewropeaid gwynion ar yr un llaw a wedyn gweddill y byd. Rhyw fath o linell lliw fel petai. Ond mae hefyd gyda ti yr awgrym yma yn does o rhyw fath o hierarchaeth oedd i fewn i'r bobloedd gwynion, a dwi'n meddwl ynglyn â paragraff lled adnabyddus gan John Stuart Mill, rhyddfrydwr mawr arall Saesnig, oedd yn sgwennu yn y cyfnod yma, lle mae'n sôn ynglyn â'r angen i rhai hil, i ambell i hil, i fath o, os licwch chi, cymryd i mewn neu sicrhau bod bobloedd eraill yn dod oddi fewn i'w gymdeithas a'i gwireiddiad nhw mwyn eu gwella nhw. A mae e'n sôn am hynny yng nghyd-destun Basgwyr, Llydawyr, a wedyn mae'n crybwyll y Cymru a'r Albanwyr. Sut dylen ni deall hynny a beth sy'n mynd mlaen fyna? Ydy hwnna'n ffurf arhiriaeth neu ydyn ni'n disgrifio fe mewn ffordd arall? Achos am hynny, mae'n gwbl amlwg bod na rhyw feddwl yn does a rhyw fath o cytundeb taw y Saeson ac ambell gwireiddiad arall sydd ar ben y twmpath fel petai a bod pawb arall islaw. Fi'n credu mae'r syniad yma fod yn israddol, neu grŵp o pobl yn bod yn israddol. Eto, fi'n gweld efo rhywbeth sydd yn, dwi ddim yn unigryw, ni wedi gweld mwy nag unwaith trwy gydol hanes. Byddwn ni'n gweud falle y ffordd defnyddiol o disgrifio fe yw fel y Saeson sydd wrth dop bethau a am y reswm hynny falle os ni'n defnyddio'r Deyrnas Unedig fel esiampl, y Cymru sydd yn eistedd ar gwaelod yr pyramid yna o sort of superiority, sa'n gwybod. Ond y domen byddai gair arall. Y domen. Dwi'n neud i dweud pyramid. Y domen. Ond falle nid hiliaeth yw achos dyn ni'n sôn falle am lliw croen ar llinell lliw, ond fi'n gweld yn rili gyffredin, ond achos fi'n ddia, fi'n Gymraeg, fi'n ffeindio'r sort of distinction na o fel beth sy'n hiliaeth a beth sy'n ddim, i fi mae fe'n rhywbeth gymleth, achos weithiau mae pobl yn galw rhywbeth yn hiliaeth sydd ddim yn hiliaeth, ond wedyn, gyd fi'n gweud, weithiau mae jyst rhaid ni ystod lawr yn meddwl am pethau, fi ddim yn gweud dwi ddim yn hiliaeth, ond fi'n credu mae angen, fi'n credu mae pethau'n rili debyg, a weithiau mae'n gallu bod yn rili debyg heb bod yn hiliaeth. Ond byddwn ni yn hefyd gweud falle o fewn y cyd-destun yna, fel it is racism achos y cyd-destun benodol yna. Achos mae lot o hwnna yn codi yn dydi yng nghyd-destun yr iaith a'r ymysodiad yma, ddiwylliant Cymreig, dyna'r cyd-destun lle mae John Stuart Mill yn trafod mewn gwirionedd yn wedig o gwmpas iaith a'r syniad yma bod angen i'r Saeson cymhathu y Cymru a'r Albanwyr mwyn bod nhw'n gallu dod yn rhan o'r gwireiddiad ehangach yma, a fel ti'n gweud, pan ti'n clywed y math yna o eiriau a'r math yna o termau, mae'n swnio'n debyg iawn i beth bydden ni'n adnabod fel hiliaeth, ond falle bod hwnna yn wahanol i rhai o'r pethau mae pobl yn gloi iawn i labelu fel hiliaeth heddiw, lle ti'n meddwl, pan dyn ni'n sôn am falle gwrthdaro rhwng y Cymru a'r Saeson o'r naill ochr, ydy e'n gywir i weid taw hiliaeth sydd wrth waith fan hyn. So mae hwnna'n gwestiwn difyr falle ni gyffwrdd arni eto, ond am hynny un peth gallai ti awgrymu yw o ran y cyfnod yna, beth sy'n digwydd yw bod enwedig falle'r Gwyddelod sydd yn bellach lawr y domen eto, maen nhw mewn ffordd yn cael eu hiliaethu, os yw hwnna'n gair, fel racialised, a mae gyda ti syniadau yma'n does o'r fel y Celtiaid,
yn y Saesneg, maen nhw'n defnyddio termau fel the dark and swarthy Celt. So mae'n ddiddorol sut mae'r bobl gwynion yma yn cael ei gwthio fel petai yn agosach at yr bobl brown a di yn weddill y byd, fel dill falle o geisio'i dominyddu fel petai. Ie, falle be dyn ni'n gweld, falle be fi'n siamlygu yw be ni'n gweld yw racialisation weithiau yn fwy na actual hiliaeth. A fi'n credu mae fe'n, dyn ni gyd yn ymwybodol o'r mathau o arwyddion bydda'r drysau tafarndau a'r math yna beth blynydde yn ôl. Wel, ddim rhy bell yn ôl, ond yn bendant nid heddiw. Ond fi'n credu racialisation sydd yn digwydd yw lle mae grwpiau yn cael ei, they get packaged as some sort of, sa'n gwybod beth ti yn disgrifio fe, really, ond mae rhyw fath o fel rhetoric yn cael ei esbonio am holl grŵp o bobl, a wedyn it becomes true, a wedyn mae pobl yna falle, they internalise it, beth bynnag mae fe. A ffordd o fel, i fynd nôl at y thema cyntaf nes ti cyffwrddannu, ffordd o arallu pobl yn dyfa y ddring, lle, fel ti'n gweud, wel, os dyn ni eisiau dominyddu neu gothrymu'r bobl yma, felly mae eisiau disgrifio nhw. Term arall, mae Mill yn defnyddio half savage, pan mae'n disgrifio bobloedd llefrifiedig yma yn Ewrop, lle, dyn nhw ddim cweit yn yr un lle a'r un path, a y barbariad yma sy'n rhan o'n trefedigaethau tramor, ond dyn nhw ddim fel ni chwaith, maen nhw rhywle yn y canol fel petai. Cwestiynau difyr a dwys. Falle, heb fynd yn rhy athronyddol, mae o bosib werth mynd ar ôl un feddyliwr sydd falle yn fwy adnabyddus na neb arall yn yr 20fed ganrif. O safbwynt trafod y cwestiynau yma, sef Frantz Fanon, a mae yn trafod beth mae e'n galw yn hiliaeth epidemic racism, fel petai falle i gadarnhau a hoelio'n sylw ni ar y syniad yma o hiliaeth sydd yn bodoli oherwydd lliw croen. Fi'n gwybod bod gyda ti tipyn o feddwl o Fanon. Lle i ddechrau falle gyda fe a beth o fe wedi cynnig o ran deall a dadansoddi hiliaeth? Cwestiwn syml i ti fyna. Emily, mae gyda ti... Na i roi 2 funud i ti, oce? Fi'n credu mae Fanon yn ffigwr really diddorol i astudio neu darllen, achos fi'n credu fe oedd un o'r prif pobl nath actually mynd tu hwnt i sort of hiliaeth fel rhyw fath o cyflwr cymdeithasol, neu rhywbeth dyn ni'n gweld yn ein bywyd y dydd i dydd ni falle. Nath e actually edrych ar yr ochr meddyliol a seicolegol, a fi'n credu mae hwnna'n rhywbeth sydd ddim yn cael ei trafod digon. Achos psychiatrydd oedd difyr Fanon. Os fi'n cofio'n iawn, mae'n cael ei fagu yn y Carabi yn Martinique, un o'r drefedigaethau Ffrainc, a wedyn mae'n mynd i astudio ym Mharis. A wedyn ni'n ffindo'i ffordd lawr i Algeria yn rhan o rhyfel catre. Felly oedd e'n rhywun oedd yn sgwennu o safbwynt profiad yn ogystal arbenigedd. A byddwn ni'n gweud fyd, os ti'n really fan o Fanon, mae rai bod ti'n rhyw fath o sort of psychologist ti dy hun yn mwyn wir gallu deall rhai o'r pethau fe'n siamlygu, achos mae fe'n mynd tu hwnt i fi o ran yr psyche a'r math yna beth, ond mae fe'n gweud pethau fel, mae pethau fel imperialaeth yn effeithio ar the colonised and the coloniser. Mae fe'n wir ar gyfer y ddau grŵp os hoffech chi. A fi'n credu mae gwaith Fanon ar sort of the inferiority complex, mae pobl di yn basically cael ei geni efo, mae fe'n really pwerus, achos mae fe'n mynd nôl i profiadau, enghraifft rhywun fel fi, lle ydych chi'n 5-6 mlynedd oed, ydych chi'n derbyn comment hiliol o rhywun neu beth bynnag, and you do sort of, you adopt a bit of an inferiority complex. Ti'n fath o mewnoli mae'n dod o ran o pwy wyt ti. You completely internalise it, a hefyd, you basically get alienated, o corff ti dy hun. A fi'n gwybod ni ddim eisiau mynd yn rhy athronyddol, ond fi'n credu Fanon yw'r person gorau i ddarllen os da ni'n sôn am y wir yr effeithio ar y meddwl, a fi'n credu weithiau, dyna'r peth pwysica. Mae'r pethau dyn ni'n gweld yn y gymdeithas yn bwysig, a o ran y cyd-destun rhyngwladol a gwleidyddiaeth, mae hwnna i gyd yn bwysig, ond oedd gyda fe diddordeb mewn archwilio y cyflwr meddyliol, imperialaeth a trefedigaethu, a mae fi wedi darllen llyfrau fe mwy nag unwaith, achos... Ydy enwi un y ddau o nhw? Be llyfrau nawr? Enwer llyfrau. Black Skin, White Masks, byddwn ni bendant yn darllen. Mae
Mae'r pethau diddorol yn dod ar ôl iddo fe symud i Ffrainc, byddwn ni'n gweud, a'r profiadau dydd i dydd mae fe'n cael. Mae fe jyst yn cael profiadau ar pethau fel trafnidiaeth cyhoeddus, a mae'r profiadau yna yn llunio sort of y ffordd mae fe'n meddwl am rai'r cyfler yma, a hefyd, obviously, Wretched of the Earth. Mae hwnna'n enfawr. Byddwn ni'n gweud dechrau gyda'r ddau yna, a os ydych chi eisiau mynd off i'r pethau nath ysgrifennu yn hwyrach, byddwn ni bendant yn gwneud hynny. Ond byddwn ni jyst yn gweud Fanon inferiority complex, a y ffordd mae'r inferiority complex yna falle'n siapio'r byd. Sa'n gwybod, mae fe'n rili uchelgeisiol gyda'r pethau oedd e'n gweud yn ei gwaith ond hefyd nath e'n neud lot ar gyfer sort of fi ddim eisiau gweud nath e'n neud lot ar gyfer pobl di, ond fi'n credu mewn ffordd nath achos hefyd, he was not scared to criticise some of his own friends. Right. Oedd yn gweithio ar pethau tebyg fel Cysau, MS Cysau, a'r dynion oedd yn nghlwm gyda, dynion am nhw, oedd fel arfer dynion oedd yn gweithio ar mediadau fel Negritude. Oedd Fanon efo dim problem yn gweud, actually, mae'r math yna feddwl ddim yn ei helpu ni fel pobl di, A oedd hwnna'n bwysig. Achos ti'n sôn am trais, o'r un dwi'n gwybod am Fanon, mae trais yn thema fawr yn fel ti'n gweud yn sôn am trais yn yr ystyr seicolegol, a fel ti'n gweud sut mae hwnna falle yn bwysicach na dim o safbwynt ceisio dadansoddi a deall hiliaeth a chyflwr pobloedd ledled y byd, ond hefyd oedd yn pwysleisio yn doedd yr angen am drais wrth sefyll sydd yn eitha diddorol achos mae gyda ti hefyd ffigurau eraill yn y cyfnod gwrth-drefedigaethol yma, pobl fel Gandhi enghraifft sydd yn arddel y syniad o gwrth-dystio heddychlon, mae Fanon ar y llaw arall yn gweud bod trais yn hanfodol wrth sefyll. A hefyd, o ti'n sôn ynglyn â'i agweddau at Negritude a meddylwyr fel Cesar, bydden ni'n iawn i awgrymu hefyd bod ei syniadau o hanes yn un bwysig lle mae falle yn awgrymu yn hytrach na bod rhaid i ni fynd nôl i rhywbeth, mae rhaid ni bron gwaredu hanes. Sydd yn eitha diddorol, fi'n meddwl o safbwynt Cymreig, lle mae'r carfan fwy cenedlaetholgar, pan maen nhw'n sôn am y dyfodol, i raddau helaeth yn dechrau gyda rhyw gorffennol ddelfrydol, lle mae Fanon yn gweud na beth sy'n angen yw rhyw fath o toriad gyda'r gorffennol. Ydw i'n cyflwyno syniadau fe yn lled gywir fan hyn? 100%, oedd e ddim yn hoffi'r syniad ma fel romanticising the past, a fel there isn't one true thing we need to go back to. Oedd dim diddordeb gyda fe mewn yn y gorffennol. Oedd e'n gweud, mae rhaid i ni cychwyn nawr, a i fod yn deg, oedd e ddim jyst yn rhywun oedd yn ysgrifennu llyfrau. Oedd e'n rhan o'r, of the Algerian struggle. Oedd e actually wedi, cyfrannu at y pethau yma. Felly, os oedd e'n gweud hwn, oedd e'n dal dŵr. Fi'n credu mae fe just, sa'n siŵr os falle oedd e just i dechrau colli diddordeb yn yr holl stwff ma o edrych i'r gorffennol, achos yn amlwg oedd e ddim yn gweithio. A oedd nhw'n gwynebu, rhaid cofio, oedd e'n byw ac yn ysgrifennu tra oedd nifer o gwledydd yn mynd trwy cyfnodau fel annibyniaeth. So, oedd e wir efo diddordeb mewn, being on the ground, mae ysgrifennu am y pethau yma ddim yn ei helpu ni. So, os ydyn ni'n meddwl amdano ni fan hyn yng Nghymru, byddwn ni yn gweud falle bydde hwnna'n rhywbeth diddorol i falle mabwysiadu i ni nawr fan hyn. Mae lot o sôn am y gorffennol, mae lot o sôn am yr hyn sydd wedi bod, yn hytrach na falle beth dylen ni fod yn uchelgeisiol amdano fe yn y dyfodol. Achos mae'n am o'n i beth sydd yn mynd mlaen fyna i raddau yw'r syniad yma bod na ddim byd i elwa o geisio atgyfodi'r gorffennol. Does na ddim byd yna i ni sy'n mynd i helpu ni yn y dyfodol a o'r hyn wyt ti wedi trafod a chyflwyno o ran hanes trefedigaethu. Mae rhywun yn gallu gweld hynny a gweld y resymeg yn y peth. A wrth gwrs, un peth arall mae Fanon yn sôn amdani yw ei bwyslais ar gyfalafiaeth. Bydde fe'n deg i weid bod wedi dod dan dylanwad Marx yn y ffordd mae yn dadansoddi ac yn deall lle cyfalafiaeth oedd i fewn i'r systemau hiliol byd-eang yma. Fi'n cofio blynyddoedd nhw'n nawr. Fi bendant i darllen erthyglau am y cysylltiad rhwng Fanon a Marx a perthynas cyfalafiaeth gyda hiliaeth. Ond byddwn ni'n gweud mae fe'n cytuno gyda'r meddylwyr mawr bod
imperialaeth yw basically logic cyfalafiaeth math o beth. A fi'n credu Fanon really yw'r prif meddyliwr nath gwneud yn glid i fi. Fi methu really meddwl am y ddau peth ar wahân. Mae fe'n amhosib. A dyna pan dyn ni'n sôn am hiliaeth, mae sort of trafod hiliaeth yn hermau hiliaeth yn unig. Weithiau'n gallu bod yn fy marn i eitha counterproductive. Diddorol, falle, dewn ni nôl at hynny pan newn ni trafod cyflwr Cymru heddiw. Cyn i ni neidio ymlaen, falle, i'r cyfnod cyfoes yma, un peth arall wyt ti wedi cyffwrdd â ni am y gwerth mewn falle mynd ar ei ôl chydig bach ac archwilio yw'r syniad yma o'r gwaddol drefedigaethol os licio di a'r modd mae'r systemau yma dyn ni wedi bod yn trafod wedi parhau gweithio'r ffaith bod y system drefedigaethol Ewropeaidd yn ffurfiol o leia wedi dirwyn i ben i raddau helaeth. So ti'n sôn fyna ynglyn â y cyfnod mae Fanon yn sgwennu yn diwedd y 50au, 60au. Dyma'r cyfnod lle i raddau mae gwledydd o gollewin fel Prydain yn rhoi lan ar eu trefedigaethau. Gweld nhw yn ormod o ymdrech, ormod o waith, wrth gwrs, dyn nhw ddim mor gynhyrchol a fi o nhw. Mae falle y resymeg economaidd dros barhau i ddominyddu y gwledydd yma a'i llywodraethu wedi dod dirwyn i ben. Felly, gobeith mawr y cyfnod yma o safbwynt y sawl sydd yn y byd mwyafrifol yw, dyma cyfnod nawr o ryddfreinio, emancipation, a dyma gyfle i dechrau o'r newydd. Fel ni'n gweud, thema mae Fanon yn rhoi llawer o bwysys arni. Ond am hynny, byddai'r dadansoddiad academaidd yn awgrymu nid felly bu, a dyna pam dyn ni'n sôn am y cyfnod yma o drefedigaethedd. So, byddai lot o bobl yn disgrifio Fanon fel post-colonial thinker, ynddo fe. Wyt ti'n gallu amlygu neu jyst rhoi rhyw fath o syniad i ni ynglyn â beth sy'n digwydd yn adeg bod imperialaeth Ewropeaidd yn dod i ben, ond dydy y systemau oedd yn rhan o'r imperialaeth yna ddim wir yn dod i ben hefyd. Bendant, byddwn ni'n gweud, falle dyn ni'n edrych ar gwledydd nath ennill ei annibyniaeth nhw ar hyd y blynyddoedd yn ffurfiol, ond os ti genuinely'n edrych ar pethau fel tylodi neu beth bynnag mae fe, y systemau nath cael ei creu o fewn y systemau yna, byddwn ni'n dadle oedd imperialaeth ddim really byth wedi dod i ben, a hyd yn oed heddiw byddwn ni'n dadle. Mae 2025, be dyn ni'n gweld yn gwleidyddiaeth ar hyn o bryd, fi'n credu'n diddorol iawn o ran yr holl sôn yma o post-colonialism neu beth bynnag mae fe. Dyn ni dal i wynebu hiliaeth, dyn ni dal i wynebu tlodi mewn rannau penodol iawn o'r byd, a pam mae gen ti holl systemau, nid jyst falle'n bwysig na systemau, ond meddylfryd, meddylfryd sydd yn gweld un grŵp yn fwy israddol na'r un arall, dros cannoedd o fynyddoedd, ti'n methu really, you can't undo that, a with all the will in the world, gyda arweinwyr cryf a gyda ffyrdd newydd o gwneud pethau, byddwn ni ddim yn gweud mae modd dad gwneud hynny, a hyd yn oed fan hyn yn y Deyrnas Unedig heddiw, hyd yn oed pethau dyn ni'n gweld yn y papurau newydd, enghraifft nawr, fi'n sôn am falle y stereotypes ma, os dyn ni'n meddwl am falle rap artists fel Stormzy, enghraifft, the men in hoodies trope, dyn ni'n gweld yn y newyddion, the black men in hoodies trope, I should say, dyn ni'n gweld yn y newyddion, a cwynion yn dod mewn os maen nhw'n perfformio ar y Brit Awards, a'r math yna beth. Yr syniad ma fel o'r barbariad, nath ni sôn am, gynharach. Y bygythiad yna. Y bygythiad, the us versus them, the scary, intimidating, aggressive, y math yna beth. Dyn ni dal yn gweld y heddiw mewn ffyrdd really dydd, and y peth yw, mae fe'n mynd mewn fan hyn. So, dim ond sut mae fe'n cael ei amlygu chi yn y papur newydd neu o fewn y wasg, pan mae gyda chi darllenwyr neu beth bynnag yn darllen yr holl stereotypes yma ac yn, internalising them, mae fe'n hawdd iawn i weld sut dyn ni nawr yn gweld pleidio gwleidyddol fel reform yn gwneud yn dda, a falle bod ymchwil mewn cefnogaeth i reform a gwleidyddion fel Trump yn yr Unol Daleithiau yn dangos i ba raddau taw rhywbeth falle arwynebol iawn o ddysyniad yma bod ni'n symud i ffwrdd o gyfundrefn hiliol, a beth bydden ni falle yn ceisio neu'n hoffi cyfleu i'r gwrandawyr ynddo fe yw
y syniad yma bod hiliaeth yn gweithio ar sawl lefel yn dydy. Mae'n gweithio ar y lefel rhyngwladol, felly mae'r system imperialaidd hiliol yma wedi dod i ben yn ffurfiol, ond mae'n parhau yn ein strwythurau byd eang, felly os ti'n edrych ar yr Cenhedloedd Unedig, neu ti'n edrych ar llys rhyngwladol, International Criminal Court, os ti'n edrych ar beth maen nhw'n galw y sefydliadau Bretton Woods, pethau fel Banc y Byd, a'r IMF, yr sefydliadau byd eang sydd yn rheoli os licio di sut mae'r economi byd eang yn gweithio, bydde fe'n deg dweud bod hiliaeth yn parhau yn rhan o gwneithuriad os licio di y sefydliadau yna, cyn bod ti wedyn ni'n troi at y lefel genedlaetholiaeth fel yn Unol Daleithiau neu'r Deyrnas Gyfunol, lle am o'n i, mae'r un gwaddol yn parhau o ran strwythurau, un gwleidyddiaeth, un gwasg ac yn y blaen, cyn bod i wedyn ni yn cyrraedd yr elfen fwy lleol, y Gymreig. Felly bydde rhywun yn gallu dalansoddi a gweud, mae'r hiliaeth yn rhywbeth sydd jyst yn rhedeg trwy bob dim. Yn anffodus, fi ddim eisiau swnio fel yn rhy negyddol, ond byddwn ni'n gweud... Wel, eisiau bod yn realistig hefyd yn does. Ond byddwn ni'n gweud, sa'n credu ti'n gallu deall, sa'n credu ti'n gallu dianc o hiliaeth, os fi'n bod yn gwbl onest, edrych ar y ffordd mae gwleidyddion yn cael ei trin yn y gwlad yma, pobl fel Diane Abbott, neu beth bynnag ma fe, sneb yn gallu gweud i fi, does dim rhyw fath o elfen o hiliaeth ynghlwm gyda hwnna. Fi'n credu, y rhan mawr o hiliaeth fyd yw pobl yn gwadu bod hiliaeth yn rhan o'r broblem, achos, os ydych chi'n gweud, na, dyw hiliaeth ddim byd i wneud gyda fe, mae fe'n, it's another justification for it. Mae fe'n, fel mae Fanon sort of di sôn am, yr gwaith yma sy'n digwydd ar y lefel meddyliol, mae fe bach fel, you get convinced out of even, thinking it's racism, pan dyna beth mae fe, a wedyn mae fe'n achosi'r holl fel conflict mewnol yma, o fel, falle dyw e ddim, neu falle mae fe, ond, a fel arfer, goes without saying, fel arfer pobl gwyn sydd yn trio, they're usually the ones that are trying to explain it away. So, mae fe jyst yn gwneud yn sefyllfa anodd iawn, achos ti moyn galw rhywbeth yn broblem, mwyn gallu gwireddu'r problem, a wedyn dych chi hefyd yn glywed, na, nid dyna, that's not what it is. Don't play the race card, beth bynnag ma fe. Ond Achos dwi'n meddwl am, yr un peth falle, fi yn gymwys i siarad am yw syniad yma, neu'r cysyniad o gyfiawnder byd eang, global justice, hynny yw, fi'n dysgu modiwl ar y syniad yna, a gymaint yma yn ymwneud gyda cwestiynau athronyddol, mae yna hefyd elfen economaidd fawr tu ôl i'r ffenomenon yma, bod yna rai rhannau o'r byd gymaint yn dotach na rhannau eraill, a os dyn ni'n edrych ar y sefyllfa yna o safbwynt y pethau ni wedi bod yn trafod heddiw, wel, i raddau mae'r esboniad yn eitha clir. Mae rhannau yma o'r byd yn dlawd ac yn parhau yn dlawd oherwydd mi fuon nhw'n rhan o system economaidd byd eang oedd yn echdynnu gwerth yr adnoddau a'r bobl mewn i'r craidd Ewropeaidd a gwledydd gogledd global. Ond mae hwnny'n parhau yn dyfer bod e ddim yn digwydd dan arweinyddiaeth filwrol, lle dyn ni yn y gwledydd yma yn gosod y drefn ac yn llywodraethu. Mae'r ffurf yna o'r economi byd eang yn parhau lle mae'r gwledydd Ewropeaidd, y Global North, yn parhau gyda'r un systemau o echdynnu, exploitio, ac i bob pwrpas yn cadw rhan eraill o'r byd yn dlawd fel pethau. Hefyd pethau fel structural adjustment programmes, gosod debts enfawr ar y gwledydd, fel enghraifft Cameroon, yw'r un cofnus sydd allan am Cameroon, roi loans i'r gwledydd yma mwyn gallu setio pethau fyny, a fel... So nawr ti'n sôn am yr IMF a Banc y Byd a sefydliadau Bretton Woods. Lle ti'n rhoi loan really neis i gwlad a gweud, dyma'r conditions, mae'n chi'n neud hyn a hyn gyda'r arian, a wedyn yn y pen draw, mae'r debt yn rhoi bydd y gwledydd yma byth yn gallu talu nôl. So beth sydd da ti, literally, yw gwledydd yn talu interest a'r debt yma nôl i gwledydd fel yr Unol Daleithiau. A byddwn ni'n gweud, mae fe, in its purest form, that is colonialism, achos it is literally extraction. Bydd y gwledydd yma byth yn gallu talu'r arian yma nôl. Maen nhw'n mynd i fod yn talu nhw am byth. So, fi ddim yn gweld gwahaniaeth mawr, just the military presence is gone, falle. Ac i dod o fe nôl i'r lleol neu'r genedlaethol yn achos ni yng Nghymru,
a falle allan ni dechrau dirwyn y sgwrs i ben yn y cyd-destun yma, un o'r polisïau niferus sydd wedi cael ei cynhyrchu gan y Llywodraeth yma yng Nghymru yn ddiweddar yw'r polisi o Gymru gwrth-hiliol. Erbyn y flwyddyn 2030, ac yn sgil yr hyn wyt ti wedi bod yn sôn am, sef yr elfen hanfodol yma o hiliaeth yn y system byd-eang sydd wedi datblygu dros cannoedd flynyddoedd. Mae'n taro fi ychydig yn uchelgeisiol i feddwl byddwn ni yng Nghymru yn gallu bod yn wrth-hiliol ymhen 5 mlynedd. Yeah. Ond eto i beth o bod yn rhy synicaidd, sut wyt ti'n gweld pethau yng Nghymru o ran y drwg, ond hefyd falle da ag elfennau o boeth? Ie, byddwn ni'n gweud, fi wastad yn gweud, mae fe'n peth positif bod gyda ni fel arweinwyr a gwleidyddion sydd yn gweud, mae hwn yn bwysig i Gymru a mae angen bod ni'n dilyn y mathau yma o fel nodau gwrth-hiliol wrth gwrs, achos mae nifer fawr o gwledydd y byd, bydde ti byth yn gweld dogfen, gwlad gwrth-hiliol erbyn 2030. So wrth gwrs mae elfen o fel positifrwydd fyna, a i fod yn dig, fi'n gwybod dyma'r tro cyntaf maen nhw wedi lawnsio'r math o polisi yma yn y ffordd o'n nhw wedi wneud e. Felly i raddau oedd e'n bach o experiment, ond fi'n credu'r problem yw falle edrych ar pethau yn hermau lliw yn ormodol, a does dim digon o fel meddwl o ran cyfalafiaeth neu cyfoeth, does dim digon o frys, sa'n credu, ynglyn â sefyllfa bywydau pobl go iawn sydd yn byw yng Nghymru, a fi'n credu nid i fynd mewn i'r devolution argument gormod, ond y rannau sydd ddim yn devolved, a rannau sydd ddim efo reolaeth, y rannau ni ddim efo reolaeth dros fe fel pobl Cymraeg, just the thing of like, oh, well, that isn't devolved. So am hynny, mae rhywun yn gallu meddwl fyna ynglyn â yr economi. Cyfyng iawn yw ein grymoedd ni o ran polisi economaidd, a hefyd cyfiawnder a hynny yw llysoedd a carchardai, ac yn y cyd-destun yna mae gyda ni enghreifftiau o'r hyn ti'n sôn am, sef y ffordd mae hiliaeth yn croesdori os licio di gyda ffenomena eraill, lle nad oes modd i ni wir deall neu mynd i'r afel gyda'r broblem, ond i bai bod ni'n edrych ar y pethau yna, felly o ran anghyfiawnder economaidd, chi'n mond yn goffod edrych ar Gymru a ardaloedd fel De Caerdydd, a dwi ddim yn gyd-ddigwyddiad nag di bod trodi yn frith os licio di ymysg y cymunedau lle mae gennych chi lefel uchel o bobl o liw. A yn yr un ffordd mae'r carchadau, chi'n edrych ar y canran o bobl brown a di sy'n mewn carchadau yng Nghymru, mae'n uchel ofnadwy o ystyried canran y boblogaeth. Felly am hynny, pethau felly wyt ti'n awgrymu pan ti'n sôn am dwi ddim yn ddigon jyst i roi dogfen mas a sôn ynglyn â'r ddelfryd o fod yn wrth-hiliol. Ie, a byddai jyst yn gweud y dau fel the two spheres sydd y fwyaf perthnasol i gwaith gwrth-hiliol neu beth bynnag ti'n galw e. Dyna'r ddau ardal mwyaf dylech chi bod yn gweithio arno fe. Dim lot o reolaeth gyda ni dros y pethau yna. So mae fe bach fel, ti'n gallu neud bach o waith o fewn iechyd neu addysg, ond y pethau yna ti'n sôn am yw fel yr is-adeiledd. So mae popeth arall yn ffain ac yn falle'n positif, ond mae problemau sylfaenol, sa'n gallu gweld ni'n gwireddu, pa meddwl am 2030, just beth, heb bod ni'n actually edrych ar strwythurau. Eto, nid bod e ddim yn rwyth positif, ond just, fi'n credu, fi a lot fawr o ffrindiau ar math yna beth, di'n edrych ar y ddogfen a dyn ni bach fel, sut nath nhw ddod lan efo'r timeline yma. A bydden ni eisiau awgrymu hefyd bod falle elfennau diwylliannol seicolegol o bosib yn rhyw fath o rwystyr i ni yng Nghymru yn yr ystyr bod ni yn meddwl falle am ein hunan fel diwylliant a chenedl sydd yn reddfol fwy blaengar os licio di, falle ar ochr y sawl sydd yn wynebu anghyfiawnder, a falle'r math yna beth sydd wedi arwain at greu dogfen o'r fath, ond i dwi'n gallu bod sefyllfa lle mae rhywun ddim wir yn mynd i'r afel a'r peth neu'n cydnabod dymder y broblem, oherwydd bod gyda ni rhyw syniad bod hiliaeth felly ddim yn bodoli yn yr un ffordd yng Nghymru. Hynny, dwi'n meddwl am hyn dyn ni'n gweld yn fwy diweddar o ran gwleidyddiaeth a y math o wleidyddiaeth ni'n gweld o Farage a'r criw yna,
mae yna dueddiad yn does i ni yng Nghymru wedi, dwi'n ddim yn byd i wneud yn ni, ond dyn ni nawr yn gweld bod 50-30% o bobl yn gefnogol o'r ffôn a'r gwleidyddiaeth yna. Dyn ni'n rhi, we're in very close proximity i fel y gyfundrefn Saesneg, so dyna'r problem, achos falle dyn ni bach yn well na yr hyn dyn ni'n gweld dros y ffin, mae fe'n, so it makes us sort of exempt to any real criticism, a hanner y broblem gyda hiliaeth yng Nghymru yw esbonio bod hiliaeth yng Nghymru. Heb ot sam actually cyrraedd fel falle solution, something that's a bit more solution oriented. Rhan o'r issue actually just convince o pobl bod hiliaeth yn bodoli fan hyn, a Eraill ti'n siarad gyda rhywun am rhywbeth sydd wedi digwydd i ti, fel the looks of shock on everyone's faces, a mae fe fel, wel, ni wedi bod yn siarad gweud hwn ers blynydde, a we're not really, ni wedi symud ymlaen, ond falle, mae lot mwy o waith i wneud. Dyna'r unig beth byddwn ni yn gweud. A falle cwestiwn ola i ti, yn dilyn rhywbeth nes di nodi yn gynharach wrth yn heibio, lle nes di cynnig y sylw, dwi ddim yn gwybod os yw'n bosib i dad wneud hiliaeth. Beth mae yna'n golygu o ran tymor byr, ond hefyd y tymor hir, beth ydy'n meddwl sy'n angen i ni wneud o ran o leia falle cychwyn ar y llwybr yna, dechrau'r gwaith, ac wyt ti yn falle, beth wedyn ni, yn yr achlysurol yna lle wyt ti'n meddwl yn y ffordd fwyaf, os ydy obeithiol optimistaidd, pa fath o bethau wyt ti'n meddwl, gallwn ni fod yn gwneud hwn, gallwn ni fod yn gwneud gwahaniaeth, gallwn ni fod yn symud ar hyd y trywydd iawn. Fi'n credu mae angen i ni fynd nôl, fi'n credu mae lot o fel pwyslais ar pethau fel cynrychiolaeth ar math o'n beth sydd yn bwysig, ond fi'n credu mae angen gwneud mwy o waith meddwl, a fi'n gweud hwnna fel rhywun nath astudio gwleidyddiaeth rhyngwladol, nid o reidrwydd athroniaeth fel gradd. Fi'n credu mae angen gwneud mwy o waith meddwl o ran what does this mean in Wales, sut ydy hiliaeth yn edrych fan hyn, a mae fi ddim yn ei sôn am intersectionality, fi ddim, ond just o ran... Ti'n byd yn erbyn croesdoriadaeth yn hyn? Fi jyst yn credu mae'r atebion mwyaf amlwg yn dod pan ydych chi'n gwneud yn mwy o gwaith meddwl i trio darganfod, beth ydy hwn actually'n edrych fel yng Nghymru, beth ydy sefyllfa neu cyflwr neu profiad y person di yng Nghymru, neu beth bynnag mae fe. I think there needs to be more thinking. Forget the plans for a minute. Mae rhaid i ni really meddwl a meddwl sut ydyn ni'n gallu gwneud bywydau pobl yn well, a wedyn, work back from that, cyn dod lan gyda'r holl plans a'r cynlluniau. Da, a jyst wrth i ti amlygu y syniadau yma, fi'n cael rhywun yn ffonio ar y ffôn. Mae'n ddrwg dy fi am yr amseri ofnadwy yna. Wyt ti angen cymryd enni? Na, dwi ddim yn meddwl. Dwi ddim yn dod o wraig na mam, felly fi'n meddwl gallen nhw aros cwbl o funudau. Mae'n ddifur beth ti'n gweud yna, a mi allai weld yn union y pwynt sydd gyda ti, a falle bod yna elfen optimistiaeth neu nodyn positif i orffen arno fyna yn yr ystyr o leia yng Nghymru mae gennych chi etholaeth o bobl yn does sydd eisiau gwneud y peth iawn. Oes, ie. A mae hwnna falle yn weddol o gry yn ein diwylliant, a mae sicr yna, ond beth wyt ti falle wedi amlygu ni heddiw, bod yna tipyn o waith gyda ni wneud i ailfeddwl y pethau yma, os dyn ni wir eisiau mynd i'r afel gyda hiliaeth fel rhywbeth fel ti wedi amlygu ni sydd yn strwythedig, sydd wedi clymu gyda gymaint o wahanol agweddau o'n gymdeithas a'n gwleidyddiaeth. Gret, diolch yn fawr iawn i ti, Emily. Mae wedi bod yn addysg ac yn bleser cael trafod maes yma gyda ti. Cyn i ti fynd, wyt ti'n ymwybodol bod yna herfach i'r cyfranwyr ar sioe yma, sef bod angen i chi ddewis 3 eitem i fynd â chi i'r Cymru gwell, Cymru wrth-hiliol gawn ni obeithio, ychwanegu at y casgliad o lyfrau sydd gyda ni ar y sylff tu ôl i ni. Does na ddim llyfrau o gwbl, ond dim eto. So os gyda ti llyfr ymhlith yr eitebau yma, neu os yna pethau eraill wyt ti eisiau mynd ar y llong ofod gyda ni? Oedd da fi, o'n i'n mynd i wneud llyfr, album a fel rhywbeth eitem. So o'n i'n mynd nôl ymlaen gyda llyfrau, o'n i'n eisiau mynd efo Chimamanda Ngozi Adichie, sef hoff awduron fi. Ond wedyn nes i actually meddwl na, fi'n mynd i cymryd The Fisherman gan Chigozie Obioma. Nofel cafodd ei, it's set in rural Nigeria yn y 90au. Mae fe'n wych, mae fe'n sôn am prophecy, mae fe'n sôn am teulu o brodyr, a fi byth i darllen llyfr fel The Fisherman, mae fe'n amazing. So byddwn ni'n mynd â The Fisherman gan Chigozie Obioma fel llyfr.
fel album byddwn ni siwr o fod yn mynd, a eto o'n i'n mynd nôl ymlaen, siwr o fod The Miseducation of Lauryn Hill, gan Lauryn Hill. Be sy'n neilltuol am yr album yna i ti de? Byddwn ni'n gweud, sut ydw i'n gallu geirio hwn? I think that album changed the world, not to sound too dramatic. Ti'n meddwl bod ydi'n newid y byd? Ydw, ie. Ym mharffordd? Fi'n credu dyma'r un o'r unig albums, or maybe the only album, lle Menw D yw canol o'r album, it's her album as a solo artist, cyn hynny oedd hi'n rhan o fel band ar ôl. Ond I'd say it's the most successful album by a black woman, byddwn ni'n gweud, o fewn sort of y byd R&B, hip-hop, math yna o that sort of sphere. A mae lot fawr o artists dyn ni'n gwrando ar heddiw, they clearly were inspired by Lauryn Hill, a dyn ni'n gallu clywed hi yn, tymod. A mae dal yn perfformio heddiw. Oedd hi yn Sister Act? Nes ti byth gwylio Sister Act? Dwi ddim yn gwybod os dylen ni gydnabod neu cyfaddau hynny, ond Sister Act 2 yn un o'r ffilms It's mawr. a good film, yeah. Mae'n amazing. Ydy, mae'n hollol wych. Mae'n amazing. Dwi ddim wedi eistedd lawr a gwylio fe eto gyda'r merched, ond unwaith maen nhw o'r oedran arall. Actually, byddai siŵr bod yr ferch hynna erbyn hyn yn ddigon hyn, achos Mae'n really good. Mae'n set in a school, bydd mae'n ffain ar gyfer hynna. A'r holl gani, a Lauryn Hill yn perfformio ar y diwedd. Mae'n dod â dagre llygau, jyst yn meddwl am e. Byddwn ni honestly'n gweud fel, tmod, Lauryn Hill a Nas nath dod mas gyda'r best rap albums of all time. So, byddwn ni'n gweud Miseducation of Lauryn Hill. A wedyn rhan eitem, fi eisiau mynd â bowlen, oedd ffrind fi Alice wedi creu i fi fel pottery. A nath i creu i fi tra ni yn uni yn ystod Covid. So we were all bored out of our minds. Oedd hi wedi dechrau gwneud bach o pottery. She's one of our best friends. Alice yn ffrind prifysgol neu ffrind ysgol? Ydy, ffrind prifysgol. Mae'n dod o, yn agos i Reading. So, bowlen bach oedd Alice di creu fi. It's like this big. A fi'n droi fel clips gwallt fi yno fe. Ond nath i creu fi achos yn Covid, oedd ni gyn edrych am pethau i wneud. Oedd fi a hi arfer iste am oriau yn gwylio Anthony Bourdain ar Netflix. So, byddwn ni'n gweud y bowlen bach oedd hi wedi creu fi. So, un llyfr, un album, a fel bowlen oedd ffrind wedi creu fi. So, yr elfen yna o sentiment a chyfeillgarwch. A cofio, cofio catref, math o beth. Gwych. Hyfryd, diolch yn fawr iawn i ti, Emily, hapus iawn i ychwanegu yr dewisiadau yna i'r llong ofod. Fyddai ddim yn dyweld i yn Rhoswell, dwi'n meddwl, ond gobeithio gweld ti o gwmpas y lle yma yng Nghaerdydd a lawr yn Grangetown. Ar ôl i ti teithio draw i'r ochr arall. Wel, newn ni ddim dechrau ar y sgwrs yna. Sôn am mynd i rywle pell yn dyfa, ond sgwrs arall yw honno. Gwych, diolch yn fawr ti, Emily. Diolch Ew. Dabo. A dabo i chi, gwylwyr a grandawyr.